Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. 2 miliar roupi inn debloke pou stabiliz bann pri bann prodwi alimanter. An atandan lalis bann prodwi ki konserne, nou'nn finn al demann bann Morisien ki prodwi pez pli lour dan zot kadi. Azordi nou pe selebre Raksha Bandhan, bann lien fraternel, ek Shravan Purnima akoz bann koup Telugu renouvle zot ve de maryaz dan Mangala Gauri Puja. Malgre distans ek so lepok, bann zenn Chagosien konn listwar de zot bann anset, me lide pou enn retour lor larsipel diviz zot. Dan bann nouvel deor, dan Nagasaki, 80 bann ane apre explozion atomik, ti ena enn minit de silans azordi an omaz a 74 000 viktim. So lemer inn lans enn lapel pou lape. Li ofisiel, enn fon 2 miliar roupi inn aloue pou Price Stabilization Fund pou stabiliz bann pri de bann prodwi de konsomasion. Sa ti anonse dan bidze 2025-2026 ek mezir la pe koumans konkretize apre plizier reynion ant bann lotorite ek bann asosiasion konsomater finn met anplas enn komite interministeriel. Enn lalis ofisiel bann prodwi pou pibliye, me lor ki kriter bann lotorite pe baz zot pou seleksionn bann prodwi? Bann repons avek Annabelle Volbert. Dan bann reyon sipermarse, konsta la, li preske parey. Sertin prodwi pez lour, bien lour mem lor bidze mansiel bann fami. Zeneral, bann soz frigorifie, kouma laviann, poule, tou trik koumsa, burger, tousa. Donk, par exanp, pou leviann, mo swazir toultan bann tipti, bann pli peti. Fromaz, dile, diri e tou seki pat, parski avek bann zanfan nou bizin pat, be tou sa, mo bizin omwin sink mwa, parski bann la manz bien. Diber mem mo pran sink bwat, me se boukou. Dapre bann dernie sif Biro Santral Statistik, indis de pri a la konsomasion finn grinpe par 1,4 pwin pou sa deziem trimes sa lane la. Bann ogmantasion ki tous partikilierman lalimantasion ek bann legim fre. Sa fon de soutien ki finn anonse dan bidze 2025-2026 ek aprouve par Konsey de Minis vandredi, pe ariv dan enn bon moman pou bann menaz. Ki bann prodwi ki pou bese? Pa ankor konn repons ofisiel, me boukou pe miz lor bann danre de baz. Enn atant ki bann asosiasion konsomater ena, apre ki zot finn fer bann letid de marse pou fer bann rekomandasion a bann otorite. Statistics Mauritius, ki tien enn lalis de boukou de prodwi tou le mwa, avek variasion de pri. Nou travay lor sa lalis la. Nou fer nou prop resers, analiz lor bann nou trwa sipermarse pli popiler dan Moris, seki tre kouraman itilize bien souvan, prodwi alimanter, manze. Tou dimoun bizin sa, e kan pri la pe varye boukou, li pe monte boukou, donk nou retir ladan seki nou konsidere bann prodwi alimanter de baz, tel ki dile, tel ki, pa zis la, prodwi alimanter, li kapav bann prodwi osi ki servi pou bann bebe, par exanp, kous bebe, bann zafer koumsa. Donk nou soumet sa bann lalis la. Bizin note ki ena enn komite interministeriel ki prezide par vis-premie minis ki finn met anplas. So mision se etabli ek rann piblik biento lalis bann prodwi ki pou benefisie enn rediksion pri. E azordi nou pe selebre fet Raksha Bandhan, enn fet ki selebre lien fraternel ki inir frer ek ser. Candy Mangra ti al zwenn lafami Sital Persad dan Valetta. Lor pwagne, enn difil kouler ki apel rakhi. Li reprezant enn lemond afeksion, promes, respe. Raksha Bandhan, azordi, li pa zis enn dat lor kalandriye. Li enn difil invizib ki lie bann lam ek serman silansie ant frer ek bann ser. Sa rakhi ki nou pe atase la, toultan sa pou fer enn raksha, nou ser frer, toultan nou res bien dakor. Telman nou kontan nou frer, ser, sa lamour la toultan avek nou. Otour zot pwagne, bann frer, laser noue enn lakord trese, kolore, ki linn priye. Enn zes sinp, me sarze de promes: proteze, respekte, onore. Rakhi la, li pa selman difil, li pa selman enn dhaga, me enn lien damour, respe mitiel ant frer ek ser, proteksion ki bann ser nou atase dan pwagne enn frer. E sa sinboliz osi ke le frer, li promet so ser ki touletan li pou protez li e li pou soutenir li avi. Sa kord la, li pou retire lane prosenn, lorski pou ena sa renouvelman sa pakt fraternel la. Depi nou viv, nou pou viv koumsa mem, pou nou bann zanfan gagn lexanp. Nou bann ti zanfan gagn lexanp. Zot osi bizin viv koumsa mem, mem staz. Bondie beni, nou tou res akote. Ek enn ledwa pa kapav fer nanye. Tou le 10 ledwa, si nou fer koumsa, li vinn solid. Ria li konsian ki sa zes la, li otman sinbolik. Li inportan, lavey nou prepar fet la, nou koumans prepar ladou, tousala pou landime. Zot protez mwa, ek zot la pou ed mwa. Seswar, lafami pou rezwenn anouvo otour enn latab, ler pou lafet, e lor bann pwagne pou ena sa difil kolore la. Enn difil ki noue bann lavenn ek lam pou rapel ki frer ek ser zot fidel. Azordi se Shravan Purnima, bann koup de la kominote Telugu renouvel zot ve de maryaz. Ti ena lapriyer ki apel Mangala Gauri Puja ki ti fer kot larivier Pierrefonds dan Palma, Quatre Bornes. Bien boner zordi gramatin, plizier koup kominote Telugu finn zwenn lor berz larivier Pierrefonds pou renouvle zot bann ve de maryaz. Ti ena bann lapriyer spesial an loner die Vishnu ek dees Lakshmi avan ki bann koup akonplir bann ritiel. Prinsipal ritiel se ranplasman tali, lakord zonn, ki porte exklizivman par bann madam marye. Pou nou, li tre, tre inportan. Nou pe renouvle sa bann ve de maryaz la. Nou sanz nou lakord tali ki nou finn porte pandan enn an. Epi nou pran enn nouvo lakord nef, prop azordi, ki nou pou porte pandan enn an ankor. E nou lakord tali, sa li pe reprezant, lakord zonn, li reprezant Mahavishnu. E ladan ena lor omilie ki reprezant Lakshmi Mata. Le koup Subaraidou finn akonpli sa ritiel la pou premie fwa. Sa fer enn gran plezir ki nou vinn a Pierrefonds azordi pou selebre sa Mangala Gauri Puja la avek tou lafami ki la pou lapremier fwa. Mangala Gauri Puja li selebre zour Shravan Purnima, enn zour bien spesial selon kalandriye indou. Tali, li konsiste de de morso. Vedir sa lakord zonn la, li reprezant Narayan, vedir ki reprezant lape, trankilite dan lavi enn koup, e sa bout lor la, li reprezante par Lakshmi Devi, ki vedir lekleraz, prosperite. An sa zour la, bann souvenir seremoni maryaz refer sirfas, ek bann koup zot reflesi lor zot lavi ek semin ki zot finn parkourir. Malgre distans zeografik avek Sagos, bann zenn Sagosien ena enn lien profon avek zot zistwar. Yohann Francine zwenn avek trwa zenn desandan Chagosien. Zot lopinion diverze lor kestion pou retourn lor Chagos. Mo ti ena 13 an, depi mo ti ena 13 an dan Sagos. Mo ti ena 13 an, pou Tony Koke ti dan mo lame. Adriano, 18 an, ek Evalena, 19 an, pe sant Mo ena 13 an, enn melodi ki zot inn aprann de zot matant Mimoz e ki'nn bers zot lanfans. Toulede desandan bann natif Chagosien. Mo anvi ale, mo anvi dekouvrir bann zot kiltir, kouma zot viv, kouma zot kiltir diferan, okontrer bann Morisien. Parski inpe diferan, zot bann manier manze, zot manier de viv. Adriano ena rasinn so granparan Chagosien, Renaud ek Ernestine Latouche Bancourt, ki zot lavi ek zistwar finn mark so lanfans. Evalena so bann granparan, Lisbie ek Frans, ti deporte depi Chagos. Depi tipti, Evalena finn grandi dan sa kiltir la. Bizin dir depi tipti, depi mo ne, mo granmer kot li ale, amenn mwa li. Tou aktivite ki ena, tou fet ki ena Chagosien, mo ladan. Me bann tipti ki pe grandi, zot bizin kontign gard kiltir zot granmer, zot granper. Malgre zot pa les sa kiltir la tonbe. Sa de zenn la pe rezwir zot de posibilite retour lor arsipel Chagos. Me pou zot, res laba, se enn perspektiv ki pa ankor sir pou zot. Zis vizite. Mo anvi konn kiltir mo granmer, me pa pou kapav res laba. A Bois Marchand, rev Sylvestre Marin tizanfan Marie-Rachel Navarre, ki finn ne lor Zil Salomon, se retourn viv dan Chagos. E pou retourn lor Chagos, ena enn devwar antan ki enn desandan chagosien, sirtou pou al dekouver later kot zot zanset ti ete, sirtou kan nou konn zistwar sa zistwar derasinnman la. Me se avek fierte, ba, mo granmer finn fini desede, me se avek fierte ki mwa, antan ki enn trwaziem zenerasion, kouma nou dir, pou al poz lipie lor Chagos, pou al gete kot zot ti pe viv, ki manier, ki kalite, ki sa paradi ki zot inn rakont nou la, zot inn met dan nou latet depi nou zanfan la. Lavenir Chagos zordi dan lame enn zenn zenerasion ki determine pou gard zot listwar vivan, reklam lazistis e kontigne rev sa retour ki zot finn atann depi boukou letan. Kolaborasion piblik-prive, ti ena enn remiz de bann fotey roulan par Mauritius Telecom o Minister Lasante. Sa bann fotey la pou servi dan lopital Sir Anerood Jugnauth. Lobzektif, donn enn meyer mobilite a bann pasian. Dan lopital Sir Anerood Jugnauth dan Flacq, kouma dan bann lezot lopital rezional, bann lotorite ape met laksan lor kalite bann servis ki ofer a bann pasian. Sa don fotey roulan la, depi Mauritius Telecom Foundation, vinn rezwenn sa lobzektif la. Pou enn tretman pli efikas ek pli vit, plizier lezot proze a letid. Finn lans enn apel a plis kolaborasion sekter prive. Toultan mo fer lapel avek mem bann sekter prive, si zot kapav ede dan lasante, parski ena boukou kiksoz ki nou pe fer. Isi mem a Flacq la, nou pena enn sant pou bann zanfan otis. Ou kone, bann la, they deserve extra care, sa bann zanfan la. E nou pena dan sa rezion la ditou. E tou sa nou pe al fer ansam avek koudme, kolaborasion sekter prive. Nou deside ki dan tou lopital pou ena bann trauma centers. Sa ki pou manage par bann medsin bien ekipe, sirtou medsin de SAMU. Apar sa, nou pou ena neurosurgery division isi a Flacq. Mauritius Telecom Foundation ena lintansion etann so soutien a lezot sekter kouma ledikasion ek lanvironnman. Anou koz aster la lor zistwar insolit Shanti ki fer leker Ajay vibre. Finn trouv Shanti dan Madagaskar. Kisannla Shanti, ki so zistwar? Plis detay avek Anju Ramgoolam. Ajay pe fixe lorizon, so lizie ranpli ek tristes. Li pe mank so Shanti, so leker gro. Non, se pa enn 35 ou enn lamour ki li'nn perdi. Shanti, se so pirog spesial ki finn ed li refer sirfas apre bann tanpet. Se gras a Shanti ki li resi viv, se so gagnpin. Se enn bato dibwa, pirog tradisionel, ki mo ti pe travay avek li pou fer bann ti balad isi. E pou mwa, se enn bato ki ase, ena enn gran valer santimantal. Se enn bato kot mo ti pe lapes avek mo papa, lor la. Malerezman, mo papa inn desede, donk se enn souvenir. Avan, Ajay ti ena enn ti biznes plonze. Li ti ena so bann klian, so bann labitid. Me pandan peryod Covid, tousala finn koule. Me Ajay pa finn sonbre, li pa finn elwagn li pou otan de lamer. Li'nn renov Shanti, enn pirog an meranti ek dibwa zak. Li finn depans tou so bann lekonomi, li finn met tou so lam ek tou so lespwar ladan. Li ti pe propoz bann touris fer enn ti balad dan lagon. Me enn bo zour, bann malfra finn kokin Shanti depi Butte à l'Herbe, kot li amare dabitid. Zot finn amenn li olarz ek finn aras so de moter. Apre, zot inn abandonn li ek Shanti finn derive. Li finn parkourir 484 mil notik ek finn al ziska Madagaskar. Toutswit, nou ti fer enn deklarasion lapolis, ki nou ouver enn lanket. E li, toutswit, li, seki linn fer, linn met enn post lor Facebook. Me zistwar la pa aret la. Le 21 zin, linn gagn kontak avek enn dimoun ki apel Nakou a Madagaskar. Nakou se adwin o mer enn lavil ki apel Vatomandry. Kot li, linn trouv sa post la e bato inn aterir Madagaskar. Eski inn kapav servi Shanti pou transport de ladrog? Non, bato la, li pa adapte pou bann la haute mer. E se enn bato open, dibwa, e ti ena de moter 15 ladan. Donk, bann bato ki'nn retrouve avek bann zafer ladrog, se bann bato rapid, speedboat. Timid, pidik, Ajay pa ti pe oz demann led. Pou bizin anviron 400 000 roupi pou kapav rapatriye Shanti. O nivo de Madagaskar, mo pa krwar pou ena okenn problem. O nivo de Moris, nou bizin get enn ti kou ek bann lotorite, kouma sa pou pase. Ena bann kargo ki fer regilierman Madagaskar, Moris. Donk, nou pe diskite avek kelkezin pou nou trouv la meyer opsion pou ki nou fer Ajay retourn so Shanti. Ajay, zanfan peser, papa de zanfan, kontan losean depi ki li ti pti. Li finn apel so pirog Shanti pou rann omaz a so mama. Zordi, li demann enn sel zafer, retrouv lape e kapav repran lamer avek Shanti. I am sailing home again. E nou espere li retrouv so Shanti. E nou al zwenn aster la Davy Clifton dan Camp des Masques. Li transform frwi alma an delwil alma gras a so savwar-fer lokal ek so konesans lor ayourvedik. Se enn art ki li'nn aprann ek devlope 7 an de sela dan Lafrik disid. Ashminta Bantou. Dan so plantasion a Grande Rivière Sud-Est, Davy kiltiv le Phyllanthus emblica. Se enn arb frwitie ki donn le frwi amla ki koni pou so bann propriete benefik. 7 an de sela, Davy finn desid pou introdwir sa plant la dan so zardin de plant ayourvedik. Enn formasion an Afrik di Sid finn permet li kelke zane pli tar pou exploat bann propriete de lamla. Mo fer inpe dan bann zafer ayourvedik. La, pou lemoman, mo pe fer lor amla. Mo fer boukou resers, plis mo al Sid Afrik, enn kamarad laba inn montre mwa kouma bizin swiv sa kour la, kouma bizin fer prepar bann medisinal e ki bann medsinn. Apre la, kan mo vinn Moris osi, mo sers boukou dan internet, ki mo trouv so bann bienfe. Lerla mo rant ladan. Pou douler, pou seve grene, pou migrenn, tousala zot kapav servi pou delwil amla. So frwi pou diabet, tansion, kolesterol, bon pou gastrik osi. Kapav servi amla kom asar, kristalize, mourabba, e eg dou, kapav fer so cough mixture osi. E ou kapav fer so dimyel osi, kapav fer so delwil osi. Dan so lakaz, li extrer so bann zi. Delwil la, kan mo fer li, mo pil li. Apre, mo azout enn tigit delwil koko ar li, ki fer pou li kapav larg so bann delwil ki ena. Apre, ou bizin kwi li dan enn dife bien mwayin. Lerla ki ou kapav kwi li dousman, enn valer 1 er-tan a demi er-tan, lerla ou kapav servi. Azordi, li met so bann prodwi an vant e li kont agrandir so peti antrepriz ek propoz bann nouvo prodwi a baz de lezot plant, kouma shanpwin natirel. E wi, e Davy Clifton ki transform amla an delwil amla. E dan bann nouvel deor, dan Nagasaki, letan finn arete azordi samdi a 11h02, 80 bann lane, zour pou zour apre lexplozion atomik ki ti ravaz lavil zaponez la. Enn minit de silans ti reini bann sirvivan, bann ofisiel ek bann reprezantan dan lemond antie pou komemor 74 000 viktim de sa trazedi la. Dan enn seremoni anprin demosion, mer lavil Nagasaki, Shiro Suzuki, lans enn apel pou lape dan lemond. Ti ena enn minit de silans azordi dan Nagasaki, ler kot lexplozion atomik ti tap lor lavil zaponez 80 bann lane de sela. Ti enn 9 out 1945 a 11h02, trwa zour apre Hiroshima, Nagasaki finn viktim de enn bonb nikleer. Anviron 75 000 dimoun finn mor dan sa lavil la, ki finn azout a 140 viktim de Hiroshima. Mer Shiro Suzuki finn apel pou aret lager dan lemond devan enn nonb rekor bann reprezantan depi plis ki 100 pei. あの日から80年を迎える今、 80 bann lane finn pase, e kisannla pou panse ki lemond finn vinn koumsa, ki nou aret lager dan lemond? Bann lager pe kontigne dan plizier landrwa, se enn kriz ki pe menas limanite. 議院議長、関口正和様。 Hiroshi Nishioka, li, li enn sirvivan de 93 an e ki ti trouv a anviron 3 kilomet depi kot sa bonm la ti tonbe. Li finn donn so temwagnaz. 本日ここに Kan sa bonm la finn tonbe, mem bann seki ti ena enn tigit sans pa'nn finn sape. Zot finn koumans segne par zot zansiv ek zot finn perdi seve, ek zot finn mor enn apre lezot. E mem kan lager finn termine, bonm atomik la finn amenn enn terer invizib. Sinbol de sa komemorasion la, laklos Katedral Immaculée Conception, edifis ki'nn kraze par explozion atomik, inn retanti pou premie fwa depi 80 bann lane apre ki li'nn restore par bann kretien amerikin ek reinstale dan katedral ki'nn rekonstrir an 1959. Anou fer aster enn pwin lor nouvel letan. Selon Stasion Meteo Moris, bann niaz ki asosie a enn feb zone d'instabilite depi lest pe inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou niaze dan lanwit avek bann lapli dan lest, dan lesid ek lor plato santral. Pou ena brouyar dan plizier landrwa. Tanperatir minimal pou varie ant 15 ek 17 degre Celsius lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Letan pou niaze demin avek bann lapli lor bann rezion ki lor oter. Tanperatir maksimal pou varie ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi sid-est lor 10 a 15 kilomet er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann laoul dan sid-wes lor 2 met. Mare ot demin 1h02 ek 13h57, mare bas 19h11 ek demin 7h42. Soley pou leve demin a 6h34. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.